papanan dagiti mamati kanamin na napili. Agpaysungata nga awan lumaclacayto ili pagsasaracan dagiti mamati ken Cristo. Ti Biblia isu't cunana ti pammati ket makita ti Biblia ket sao ti Namarsua. Ti sao ti Dios isu't ti pudno Amin padto ket matungpalto ti pudno namati Agbiag awan inggana. Agpaysungata nga adda infierno nga papanan dagiti managbasol ken Amin nga demonio. Agpaysungata nga adda ti apuy Rigat nga awan pumada ken awan patinggana. Ti Biblia isu't cunana ti pammati ket makita ti Biblia ket sao ti Namarsua. Ti sao ti Dios isu't ti pudno Amin padto ket matungpalto ti pudno namati Agbiag awan inggana. Siak ti dalan ti pudno ken ti biag awan ti machastrek ti pagarian ni Ama no di magnachaniak. Daytoy ti sao ni Hesu-Cristo. Ti Biblia isu't cunana ti pammati ket makita ti Biblia ket sao ti Namarsua. Ti sao ti Dios isu't ti pudno Amin padto ket matungpalto ti pudno namati Agbiag awan inggana. Ti pudno namati Agbiag